สวัสดีค่ะ Kaˇ-oˬ le naˍ. Eˬ le, kaˇ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Yaꞈ sheh htaˇ YouTube paˇ awˬ maˇ ไลฟ์สด g'a laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e ve. Kaˇ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ. Kaˇ-oˬ le naˍ. Tawˆ la mawˬ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˆ la maˇ tawˆ la kaꞈ ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Teˇ tawꞈ paˇ kaꞈ maˇ g'a taˆ heˆ law. Chaw paˇ te peuˬ a shaˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, mawˬ le naˍ, mawˬ law le. Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ taˆ la-oˬ law mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ mawˬ law. Yaꞈ sheh htaˇ ca maˇ g'a laˇ ve, ca maˇ g'a laˇ ve. YouTube paˇ awˬ maˇ tawˆ ve k'oˆ ma yaꞈ sheh htaˇ le. Teˇ pawˆ toˇ k'awꞈ gu a leh awˬ hpehꞈ la-oˬ law, le hpehꞈ la-oˬ law. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ na chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, naˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh, a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw, yaꞈ sheh htaˇ YouTube paˇ awˬ ไลฟ์สด te tawˆ ve chaw maˇ tawˆ la laˇ ve law le. Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o Facebook paˇ awˬ k'o shehˆ awˇ ha g'aˇ kaꞈ gaˬ-oˬ ve lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. YouTube paˇ awˬ maˇ tawˆ laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e leh k'awꞈ loꞈ la ve mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ไลฟ์สด chehˇ ve yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ-oˬ ve mehˍ le chi teˇ hkui. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ. Oˇ paˇ loˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. 262 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le Facebook fan page paˇ awˬ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ na piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ a yiˇ te leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ-oˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˉ laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaˇ-oˬ le naˍ teˇ pawˆ lehˬ, le YouTube paˇ awˬ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ. 221 g'aˇ loꞈ la-oˬ law le YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Hk'e k'o, awˬ viˉ paˍ daꞈ yeˬ laˇ caˬ heh awˬ viˉ ma na tehˉ le, ko ko, mi htu kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ feu laˇ k'oˆ ma le, Lucy kaꞈ naˉ awˬ viˉ ma na tehˉ ca di k'oˆ leh kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ saˍ ma-oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ yeˬ laˇ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ-oˬ mehˍ ceˇ le awˬ viˉ ma na yawˬ kaꞈ kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ. Laˇ hu ma kaꞈ nyi ma suhˍ le. Feu laˇ ve สุรพงษ์ kaꞈ le, อรวี kaꞈ le, haˇ haˇ kaꞈ le awˬ nyi paˍ nawˉ hpa dawˇ la-oˬ ceˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. OK, YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ-oˬ law le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ awˬ viˉ ma siˍ siˍ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le laiˉ g'aˇ hto feu laˇ chehˇ ve, eˍ sai laˇ, aˍ sai eˍ sai laˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ ma-oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yiˇ ri k'oˆ leh ได้ยินค่ะ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ a yiˇ te na ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui kaꞈ a yiˇ te hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ viˉ ma maˍ htaˆ kaꞈ le maˍ taˆ laˇ maˍ ta laˇ. A pi na re pa ai k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ ma-oˬ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto laˇ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ ve maˇ k'oˆ Facebook paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ taˆ la leh awˬ g'a mawˬ ve law k'o le g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ g'aˇ k'o e nyiˇ chehˇ le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ ve laiˉ law cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o taˇ zuhꞈ e sheˍ naˉ nawˬ hui kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ chaw, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ, a ma k'oˆ le YouTube paˇ awˬ ไลฟ์สด ve maˇ tawˆ laˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve naˉ le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve tawˆ ehˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ, TikTok paˇ maˇ g'a ไลฟ์สด heˍ lo le โทรศัพท์ hk'aˬ hk'e le naˍ, yaˇ paˍ ehˉ chi โทรศัพท์ a yuˬ laˇ le naˍ. Oˇ, โทรศัพท์ a yuˬ laˇ ve hkawˇ yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Behˉ, nawˬ e โทรศัพท์ maˇ yuˬ laˇ lo nawˬ. Behˉ hpaˇ, awˬ e โทรศัพท์ tcuhˉ yuˬ laˇ k'oˆ piˇ. TikTok paˇ awˬ ไลฟ์สด a te leh awˬ โทรศัพท์ maˇ yuˬ laˇ lo le yaˇ paˍ ehˉ chi. Teˇ hkui law heˍ mehˍ le TikTok paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ heˍ mehˍ. Hello, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ g'aˇ ca caw e ve le, awˬ g'aˇ ca caw e leh huiˍ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. Teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˬ, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. TikTok paˇ awˬ maˇ g'a ไลฟ์สด e leh teˇ hkui sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ mvuhˇ cha lehˬ daꞈ laˇ. A lo, ngaˬ hui ceˇ maˬ ve tuˉ k'o le, mvuhˇ cha tsuhˆ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi hawˉ jaˇ mehˍ, yaꞈ nyi tsuhˆ jaˇ. Mvuhˇ cha g'a k'awꞈ lehˬ leh po htoˇ, mvuhˇ cha k'oˆ g'a k'awꞈ lehˬ k'o lehˬ jaˇ, hawˉ jaˇ tsuhˆ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ le. Hk'e kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˬ nyi taˍ leh awˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ, mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ yawˇ e ve law le. Ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh 12 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Sa taˇ kaꞈ tcuhˉ yuˬ taˇ maˇ peuˬ leh taˇ diˇ laˇ mehˍ. Po htoˇ 20 naˇ htiˇ k'ai-o law. A paˇ a yoˬ le, yaꞈ piˇ TikTok paˇ maˇ g'a ไลฟ์สด kaꞈ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ ve laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, a yiˇ yuˬ leh chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw ve law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve sha taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh le chi teˇ hkui YouTube, TikTok paˇ awˬ kaꞈ ไลฟ์สด a te chehˇ ve le, maˇ g'a ไลฟ์สด g'a sheˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Leh le awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ comment le comment hpawˇ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ awˬ yaꞈ puiˉ le maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le. รายการ awˬ meh kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ la le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ la chehˇ heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ceˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh le 12 nyi hk'a gaˬ le teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ chiˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, aˉ boˆ hpaˍ teh le taˆ huˉ gaˇ ve, veuꞈ k'aˇ chi huˉ gaˇ ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ le hpaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haˆ chi huˉ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ ha pa suhˉ suhˍ nyi, hiˉ nyi, k'awˇ nyi, 10 nyi leh awˬ 12 nyi hk'a gaˬ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ ve law k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi kaꞈ maˇ vi ve le. Hk'e te leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi maˇ vi ve law k'o, awˬ piꞈ nyuˬ ve le. Hk'e k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ bvuhꞈ e k'o, awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ heꞈ htaˇ law k'o le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ haˆ chi huˆ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve maˇ heˆ mehˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ ceˇ. Ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh 12 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ ha ve aꞈ 40% hk'e cawˬ ve law le. Ceˇ maˍ ve teˇ k'o yaꞈ nyi mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh hk'aˬ hk'e le le, ngaˬ hui Ceˇ maˍ ve teˇ taw hpawˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ naˉ le liꞈ bvuhꞈ taˆ veu laˇ leh, choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mvuhˇ cha k'awꞈ leh aˉ k'o le hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi leh le, ngaˬ hui luˬ ve siˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve tcuhˍ yehˇ a naˍ, tcuhˍ yehˇ luˉ a naˍ ceˇ le, COVID a naˍ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'a hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, htaꞈ maˍ daꞈ maˇ heˆ mehˍ le. COVID chi kaꞈ chaw maˇ suh ve maˇ heˆ le, chaw kaꞈ suh ve mehˍ le. A naˍ COVID chi kaꞈ hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ a naˍ COVID k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai a laˇ ve kaꞈ g'a hteꞈ k'awꞈ maˇ la ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve a naˍ COVID teˇ k'o awˬ hk'e taw taw maˇ naˍ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ. Awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh le chaw mawˇ mawˇ jaˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve law k'o, chi teˇ hkui a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ tawˆ la taˍ ve chi teˇ yanˇ lehˬ hk'e taw taw le maˇ naˍ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ leh nga-e kaꞈ nga-e jaˇ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ ceˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve hk'aiˉ roˇ a naˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'aiˉ roˇ a naˍ kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma sehˆ yaꞈ ceˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ lawˉ teˇ yanˇ lehˬ le เชื้อไวรัสเดงกี k'oˆ ve chaw heh puiˉ hk'awꞈ ve puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve le, teˇ yanˇ law k'o aˉ hk'awꞈ ve puiˉ caˇ k'aw gaꞈ tcuhˆ gaꞈ tcuhˆ lehˬ ve pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˍ beuˬ le hk'aiˉ roˇ a naˍ เชื้อไวรัสเดงกี chi ve lehˬ le haw naˍ tsuhˆ naˍ kaˆ naˍ cheꞈ naˍ te leh awˬ suhˉ uˉ nyiˉ nyiˉ lehˬ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'aiˉ roˇ a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le ibuprofen maˇ k'oˆ ยาแก้ปวด le aspirin pawˆ a ve ยาแก้ปวด chi teˇ hpaˍ dawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ. Nehˉ hui awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ jaˇ laˇ k'o le maˇ suh cawˇ kaꞈ g'a suh la ve ceˇ mehˍ. Le peuˬ aˉ leh awˬ pfuhˇ ma nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve le ชิคุนกุนยา k'oˆ ve chi kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˍ beuˬ ceˇ. Le awˬ tcuhˉ awˬ ma cheꞈ naˍ ve teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le ชิคุนกุนยา k'oˆ ve le peuˬ aˉ leh sehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ เชื้อไวรัสซิก้า k'oˆ ve ceˇ. Chi kaꞈ le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve teˇ a naˍ yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ maˇ hu a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cheꞈ ve law k'o hk'e taw taw kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve teˇ hpaˍ law k'o le kawˆ tuˬ cawˬ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, awˬ e aꞈ cheꞈ kaꞈ g'uˇ piˍ hk'aw ve yaˇ ehˉ aꞈ heuˆ e ve ceˇ. Le hk'e k'o g'uˇ piˍ hk'aw ve yaˇ ehˉ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ biˇ maˇ saiˉ le uˉ nawꞈ nehˆ luˬ ve naˉ le maˇ heˆ kaꞈ uˉ k'oˍ lonˉ chi hu hu maˇ heˆ kaꞈ uˉ k'oˍ yehˉ chi hiˉ paw tawˆ la leh maˇ biˇ maˇ saiˉ chi hk'e hpehꞈ la ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma yaˇ hu taˍ ve le ngaˬ hui Laˇ hu ma teˇ g'aˇ le le nawˬ teˇ to awˬ hk'aw lo nyiˇ a saꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ ceuˬ nawˬ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh mehˍ. Le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˍ beuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh g'a hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ leh faˍ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le yuˬ veu laˇ leh awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, heh puiˉ heh hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˬ ca g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh naˍ ve le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mvuhˬ tawꞈ leh naˍ ve nyiˇ g'aˇ haꞈ shaˉ la-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o heh puiˉ hk'aw tawˆ taˍ ve mvuhˬ chi kaꞈ le, caˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ le, caˇ hpehꞈ ve mvuhˬ a ma le, chi teˇ hkui caˇ mehˍ jaˇ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ jaˇ ve naˉ, tawˇ teu mvuhˬ k'oˆ ve le, เห็ดถอบ maˇ heˆ kaꞈ เห็ดเผาะ kaꞈ k'oˆ mawˬ le. Tawˇ teu mvuhˬ chi awˬ caˇ hpehꞈ-aw le, awˬ suhˍ g'uiˇ leuˉ g'uiˇ leuˉ lehˬ, jeꞈ hk'awꞈ fiˇ a laˇ ve naˉ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, aˬ miˍ maˇ toꞈ k'o tawˇ teu mvuhˬ maˇ tawˆ ceˇ yoˬ naˍ maˇ heˆ naˍ. Chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tawˇ teu mvuhˬ g'awˆ caˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ g'a na ve mehˍ le. Hk'e k'o tawˇ teu mvuhˬ maˇ k'o mvuhˬ hpeh k'uˉ le, mvuhˬ luˇ k'a, mvuhˬ luˇ k'a chi mehˍ jaˇ mehˍ le, tcuhˇ caꞈ maˇ g'a caˇ k'oˆ ma mvuhˬ luˇ k'a chi le. Oˇ, awˬ hk'aw hk'oˆ awˬ heh htu leh le, aˬ ma k'oˆ le, heh puiˉ hk'aw ca cawˬ laˇ ve naˉ le, aˬ miˍ tuˉ kuiˬ a leh le, heh puiˉ hk'aw ca cawˬ laˇ ve maˇ heˆ kaꞈ suhˆ htuꞈ lonˉ hk'aw le, ca cawˬ laˇ ve le mvuhˬ luˇ k'a le, maˇ heˆ kaꞈ chaweh puˉ lawˇ deꞈ hk'oˆ suh ca cawˬ puiˉ ve le mvuhˬ luˇ k'a teˇ hpaˍ, mvuhˬ chaw nyiˉ le, nyiˇ nyiˇ nawˉ nawˉ ve mvuhˬ chaw nyiˉ, g'aˇ uˇ suh mvuhˬ le, chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi ve mehˍ le. Neˉ hui caˇ jaw ve mvuhˬ aꞈ kaꞈ shuˍ ve cawˬ ve yoˬ le, maˇ heˆ heˆ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ tawꞈ ma hehˇ ve mvuhˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ mvuhˬ nyiˇ nyiˇ nawˉ nawˉ ve le, mvuhˬ chaw nyiˉ hk'e le ve naˉ, chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Mvuhˬ leh awˬ tawꞈ ma cawˬ ve law k'o le, mvuhˬ awˬ hpaꞈ chi awˬ peuˬ muiˬ pehˇ ma nawˉ ma caˇ ve awˬ haiˇ maˇ tawˍ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, awˬ tawꞈ ma hehˇ ve htaꞈ pa taw peuˬ muiˬ pehˇ ma nawˉ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ca caˇ e ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ caˇ k'o suh la ve le. Hk'e k'o mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve law k'o le, mvuhˬ hpaꞈ daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ ve oˇ hk'e ve ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e ve k'o jaw k'ehꞈ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ caˇ jaw, maˇ heˆ kaꞈ caˇ jaw ve aꞈ shuˍ leh maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o kaꞈ taˇ yuˬ te caˇ le. Mvuhˬ tawꞈ ve chi kaꞈ suh la ve mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo sa taˇ tawˆ la chehˇ ve mehˍ le. Mvuhˬ tawꞈ leh suh ve k'oˆ leh le sa taˇ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le, mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve g'a caˇ keu puiˉ ve law k'o, g'aˇ hteꞈ k'ehˉ hpiꞈ baˬ le. Mvuhˬ awˬ tawꞈ ma neˉ hui awˬ to hk'aw lo loꞈ la ve chi haˆ tawˆ e piˇ k'aˉ kaꞈ chi maˇ maˇ e teˇ k'aˉ ve law k'o le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh awˬ gaˬ ve law k'o ga laˇ g'a ve le, g'uˇ piˍ hawˍ baˬ laˇ k'o naˉ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ ciˉ maˇ k'oˆ peuˬ aˉ heˆ le, Covid a naˍ awˬ lawn le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le. Chi teˇ hkui chaw maˇ jaˇ kuiˬ cehˬ nyuˇ cehˬ k'a kuiˬ awˬ te awˬ jaw k'ehꞈ ceˇ mehˍ. Mawꞈ k'aw hpa beh ve, naˇ kaꞈ อนามัย keu ve, laꞈ sheh tsuhˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui peuˬ laˇ htaˇ a naˍ Covid htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ veu laˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ la leh te ve awˬ yanˇ gaˬ oˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ k'oˆ ve naˉ, chi hk'awꞈ paˉ awˬ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw leh mehˍ le, Covid a naˍ pehˉ daꞈ k'ai ve 324,692 g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ. Hk'e te leh Covid a naˍ hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ 69 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ maˇ suh ve maˇ heˆ law mehˍ, awˬ pfuhˇ ma maˇ heh k'oˆ kaꞈ le, suh la ve law le. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ 1 ha pa January ha pa te chiˇ veu laˇ leh le, 2 ha pa April ha pa le, te leh 5 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le loꞈ la ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kanˉ te chehˇ ve อธิบดีกรมการแพทย์ hpawˇ le, aˉ nyi htaˇ ha pa suhˉ shehˆ nyi 6 ha pa yawˇ hui caˇ laˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi hk'awꞈ paˉ awˬ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Covid a naˍ hpehꞈ leh chaw suh ve 69 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve lehˬ, chaw mawˇ a shaꞈ maˇ awˬ ve leh awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve ceˇ. Leh le maˇ awˬ ve Covid a naˍ hpehꞈ ve kaꞈ meuˇ hk'awꞈ chaw chehˇ maˇ jaˇ kuiˬ guiˇ toˇ kuiˬ awˬ ti ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Covid a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ kuˉ htiˆ ceˇ mehˍ le. Covid a naˍ hpehꞈ leh suh maˇ ve kuˉ htiˆ 22 g'aˇ suh ve ceˇ. ชลบุรี hpawˇ hiˉ g'aˇ, จังหวัดจันทบุรี hpawˇ suhˍ g'aˇ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ Covid a naˍ hpehꞈ leh suh ve shehˆ g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ le. Ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ shawˍ tehˆ ve toˉ k'o, ponˬ laˉ htaˇ hk'e le chaw maˇ suh suhˍ maˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui โควิด a naˬ chi kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ naˬ leh k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve chaw maˇ oˬ ve le. โควิด a naˬ hpehꞈ leh suh ve teˇ moˍ tuˉ k'o, chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ le hk'e te leh, a naˬ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o le, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ a shaꞈ le teˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ heꞈ ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a hteꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โควิด a naˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ กรุงเทพ ceˇ mehˍ le. Chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ ve kaꞈ กรุงเทพ law mehˍ. Peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดชลบุรี, นัมบะเซะ จังหวัดระยอง, นัมบะawˇ จังหวัดภูเก็ต leh นัมบะ ngaˇ le จังหวัดนครปฐม hpawˇ ceˇ. Maˇ oˬ ve lehˬ, วีรุธ guiˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ ve naˉ le, chaw guiˇ la maˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve teˇ suhˉ kehˉ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ maˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ ceˇ mehˍ le. A naˬ โควิด htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ tuˬ ve, mawꞈ k'aw hpa beh หน้ากากอนามัย keu laꞈ sheh sha pehˍ chiˇ baˬ ve chi teˇ hpaˍ le awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ ceˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ tehꞈ k'oˆ leh, le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le social media hpawˇ sha taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le, พระเอก naˉ le yawˇ laꞈ paˍ k'oˆ laˇ พระเอก le, awˬ ha te caˇ paˍ awˬ meh bvuhˬ ve le, awˬ miˇ ma le เอ พรทิพย์ k'oˆ ve naˉ le, yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ ha te caˇ shehˍ ma yoˬ le. Maˇ le a naˬ awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo tehˆ g'a ve ceˇ le. A loˬ le, a naˬ chi kaꞈ kawˆ jaˇ le, maˇ le k'oˆ a laˇ ceh kaꞈ kawˆ jaˇ, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, maˇ le a naˬ awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw hpehꞈ ve chi mehˍ, shuˉ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ ceˇ le. Shuˉ maˇ dawˬ ve chaw kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw suhˍ maˇ ve kaꞈ le, maˇ le a naˬ awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo hpehꞈ ve chi kaꞈ chaw suhˍ maˇ ve le, maˇ le a naˬ hpehꞈ kuiˬ teˇ kaˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, shuˉ liꞈ maˇ dawˬ kaꞈ le awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˬ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, shuˉ liꞈ maˇ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e te leh awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw maˇ le a naˬ hpehꞈ ve lehˬ k'oˆ k'o le, laiˉ pawˆ ngaˬ hui maˇ dawˬ kaꞈ dawˬ paˍ awˬ paˇ awˬ mui k'o le, chi teˇ hkui kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve shuˉ liꞈ ไฟฟ้า maˇ heˆ kaꞈ port k'oˆ ve chi ceˇ mehˍ. Oˇ ve mvuhˇ hk'aw cawˇ cawˇ le shaˉ g'awˬ baˬ chehˇ ve tuˉ dawˬ chehˇ ve oˇ ve lehˬ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ chiˇ hpoˆ aꞈ cehˇ kaꞈ maˇ htaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ awˬ chiˇ hpoˆ htaꞈ te luˬ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ dawˬ le, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˬ hpehꞈ ve chi lehˬ le, ธรรมดา te tehˆ nyi k'o maˇ mawˬ ve ceˇ le. Tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ le, hk'a dehꞈ g'a tehˆ nyi ve ceˇ le. Awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo taˍ hpehꞈ gehˇ htaˇ chi nehˇ mawˬ leh haˆ g'a hpiꞈ leh g'a yuˬ baˬ ve law k'o le, haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ cawˬ maˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˬ hpehꞈ laˬ ve chaw le, teꞈ chiˉ naˬ ve awˬ hiˆ maˇ hto laˇ ceˇ k'oˆ ma le, naˬ jaˇ awˬ htaˇ e leh le tcuhˍ ve ceˇ. Tcuhˍ ve hk'ehˆ hk'ehˆ le jehˇ maˇ g'aˇ g'aˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui tcuhˍ jaˇ leh shaˉ g'awˬ k'o fiˉ fiˉ k'ai ve le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ law k'o, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi chehˇ cawˇ ve ceˇ mehˍ le. Tcuhˍ ve hk'awꞈ hk'aw viˉ viˉ k'ai ve naˉ naˬ awˬ kiˉ lo yaꞈ la vaiˇ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, naˉ le, shaˉ g'awˬ maˇ g'a shaˉ chi ve chi hk'e k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ hk'aˇ ฝุ่น PM 10 mui duˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu ve htaꞈ pa taw le, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ law mehˍ. Yaˇ miˇ ma shuˉ liꞈ maˇ dawˬ ve le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ chehˇ leh awˬ hpawˇ shuˉ dawˬ ve awˬ paˇ awˬ chehˇ ve law k'o le, yaˇ miˇ ma shuˉ maˇ dawˬ ve naˉ le, awˬ hpawˇ shuˉ dawˬ ve aꞈ kehˉ awˬ miˇ ma shuˉ maˇ dawˬ ve awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˬ hpehꞈ k'ai tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to leh le tcuhˍ ve naˉ le hk'ehˆ hk'ehˆ g'aˇ hteꞈ tcuhˍ ve hk'e te leh shaˉ g'awˬ maˇ sha ve maˇ heˆ kaꞈ shaˉ g'awˬ k'o fiˉ fiˉ kaˇ ve le, naˉ naˬ awˬ kiˉ lo yawˇ vaiˇ jaˇ ve naˉ le, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh le awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi cawˇ law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ ha te caˇ shehˍ ma le, yawˇ kaꞈ awˬ to cawˇ jaˇ mawˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh awˬ ca tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le awˬ leh meuˇ naˉ le awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ tehˆ mawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le hpu ca g'a taˍ ve chaw le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ yehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpu ca g'a taˍ ve chaw le guiˇ toˇ caˇ toˇ pyonˍ toˇ tuˬ awˬ pon ca ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ le a yiˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ ca ขึ้นทะเบียน mehˍ le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o, haˆ ca ขึ้นทะเบียน le. Chi teˇ hkui เกษตรอำเภอ teˇ kaꞈ le le kaꞈ hpaw-a leh le, awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o ขึ้นทะเบียน la tuˬ ve aꞈ hpaw-a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o kaꞈ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve ngaˬ ti mi te-a heꞈ ve, chi teˇ hkui kaꞈ teˇ chi lai te-a heꞈ ve k'oˆ leh le, hkawˇ mvuh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve g'a ca update la ve ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ moˍ htaꞈ le hpu ga la ve law k'o, nawˬ hui maˇ g'a la ve ceˇ le. Hk'e k'o, ponˬ laˇ htaˇ nawˬ เกษตรกร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน awˬ ve kaꞈ naˉ le, i awˬ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ chi awˬ naˉ, hkawˇ mvuh teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve g'a ca update chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a shu maˇ g'a ce-a tuˬ awˬ pon naˉ le, shu taiˍ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e hto laˇ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ paˇ awˬ le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a loˍ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ ceˇ mehˍ le. Ponˬ laˬ taˍ ve teˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ cawˬ-e chi hk'e taw taw le, maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ceˇ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ, aˬ ma aˬ ma kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ceˇ. Chi teˇ hkui law k'o maˇ mvuh suhˍ kaꞈ le awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Ponˬ laˬ htaˇ law k'o maˇ mvuhˇ น้ำดอกไม้ maˇ k'oˆ le, maˇ mvuhˇ le, มหาชนก maˇ k'oˆ naˉ, maˇ mvuhˇ แก้วขมิ้น k'oˆ ve le, chi teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve ceˇ. Ponˬ laˬ htaˇ law k'o naˉ le, yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ le awˬ hpfuhˇ ci la jaˇ-e ve htaꞈ pa taw shaˉ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ leh, laiˉ g'aˇ le iˉ shiˍ miˬ te-a ve maˇ mvuh miˬ te-a ve maˇ mvuh suhˍ kaꞈ maˇ shaˉ-oˬ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha k'aˉ jaˇ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ puiˇ cawˬ ve mehˍ le. Ti hpfuhˇ haꞈ shaˉ hpfuhˇ le maˇ mvuh htiˆ ve maˇ htiˆ k'o kaꞈ, peuˬ muiˬ caˇ ve naˉ le, chaw maˇ g'a caˇ peuˬ muiˬ teˇ caˇ peuˬ-e ve. Hk'e k'o htiˆ tuˬ ve liꞈ k'uˉ ve kaꞈ teˇ htuˉ ve nyiˇ sehˆ baꞈ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˆ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le. Hk'e k'o maˇ mvuh suhˍ k'awꞈ hawˉ k'o teˇ kiˉ lo teˇ nyiˇ chi baꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a k'o naˉ le, awˬ mehꞈ taˇ k'o awˬ puiˇ kaꞈ sho peuˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ kaꞈ hk'aˇ jaˇ mehˍ. Aˬ ma te hk'e k'ai ve chaw le, dawˇ a nyi le. Hk'e k'o maˇ mvuh suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ paw jaˇ-e ve htaꞈ pa taw le ngeuˍ baˬ-e ve ceˇ. Le hpuiˇ shuˍ hpu-eˬ ngeuˍ baˬ ve ceˇ, kuiˇ suhˍ nyiˉ-eˬ ngeuˍ baˬ ve ceˇ, le aˉ hpeꞈ-eˬ ngeuˍ baˬ ve ceˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve naˉ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ kaꞈ beuꞈ jaˇ-e ve le. A loˍ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ jaˇ. Hpuiˇ shuˍ hpu law k'o kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ teˇ yuˬ loꞈ la tcuh leh, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ hpuiˇ shuˍ hpu teˇ kiˉ lonˉ cho cho hk'ehꞈ hk'ehꞈ caˇ sha le. Oˇ hk'e ve teˇ k'awꞈ vuiˬ caˇ k'ai peuˬ ve ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve hpuiˇ shuˍ te-a ve teˇ hpaˍ haw maˇ g'a k'oˆ leh, meh hawˉ shawˉ hpawˇ kaꞈ le hpuiˇ shuˍ kaꞈ tuˉ baˬ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teuꞈ-e ve naˉ le, teuꞈ-e ve le. Hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpuiˇ shuˍ hpu teˇ kiˉ lo ve aꞈ hkawꞈ chi baꞈ ve aꞈ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ leh le, oˇ hk'e te hawˇ tcuh laˇ k'oˆ leh le, hpuiˇ shuˍ miˬ te-a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ heꞈ le k'oˆ k'o, teˇ miˇ caˬ te-a ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ paˍ hto aˉ chehˇ ve caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ ceˇ. A loˍ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Hk'e kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ k'oˆ ma, caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hk'aˬ hk'e te ga piˇ k'ai tuˬ ve chi kaꞈ naˉ le, lawˬ nyi-a ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve le, mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ leh le dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, a loˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ปปส hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaoˇ caˇ kaoˇ dawˬ jaˇ law k'oˆ ma le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ le luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, ปปส hpawˇ leh le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ นักวิจัย yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˬ ve naˉ awˬ yeꞈ caˇ ve le teˇ laˬ k'awˇ sehˉ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ. Po htoˇ chi ma ma kaꞈ cawˬ law le. Teˇ laˬ k'awˇ sehˉ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ yeꞈ caˇ ve naˉ. Hk'e k'o chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ le naˆ tsuhˇ tawˍ piˇ leh naˆ tsuhˇ tawˍ g'aˇ leh le daꞈ ve chaw k'awꞈ k'awꞈ la leh hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ สำนักงาน ปปส hpawˇ leh le naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve hpawˇ tawˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ yeꞈ caˇ ve naˉ le teˇ laˬ k'awˇ sehˉ g'aˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. A loˍ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ jaˇ law mehˍ le. Ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le sehˆ laˬ hiˉ sehˉ g'aˇ ceˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ awˬ yeꞈ caˇ ve le กระท่อม k'oˆ ve awˬ yeꞈ caˇ ve teˇ laˬ k'awˇ sehˉ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh สารเสพติด teˇ laˬ hkawꞈ sehˉ g'aˇ, กัญชา teˇ laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ ceˇ, ยาม้า suhˍ dawˬ leh awˬ yeꞈ caˇ ve sehˆ laˬ sehˆ sehˉ sehˆ meunˍ g'aˇ ceˇ le. ยาม้า suhˍ dawˬ leh awˬ yeꞈ caˇ ve le. Hk'e k'o nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve g'uˇ e ve a naˍ hpehꞈ ve k'oˆ lo naˉ le nyiˇ sehˉ nyiˇ meunˍ g'aˇ hpaˆ ceˇ po htoˇ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve lehˬ le maˇ jaˇ ve le. Maˇ jaˇ ve naˉ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˇ maˇ jaˇ ve chaw awˬ yeꞈ caˇ maˇ jaˇ ve chaw ยาม้า suhˍ law ceˇ mehˍ. Peuˬ g'aˇ law k'o ยาอี เฮโรอีน le ยาไอซ์ เคตามีน ยาฝิ่น โคเคน leh สารระเหย ceˇ le po htoˇ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ ve maˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ awˬ le mawˇ shoˍ tawˆ e kuiˬ naˉ ศุลกากร k'oˆ ve le mawˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ mawˇ shoˍ tawˆ e kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le chi kaꞈ ยาไอซ์ ceˇ k'oˆ ma Australia mvuhˇmiˬ awˬ shoˍ tawˆ e te chehˇ ve law ceˇ, 33 kiˉ lu a laˬ hk'e 34 kiˉ lu yuˬ g'a ve ceˇ. Awˬ hpfuhˇ le Australia mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la k'o awˬ hpfuhˇ chi 100 laˬ hpfuhˇ ceˇ k'oˆ ma po htoˇ le. A loˍ ยาไอซ์ kaꞈ chi ma ma kaꞈ yuˬ g'a ve le Australia mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ leh hawˇ tuˬ te a ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui yehˬ k'a le ngaˬ hui chaw hpehꞈ ve nyi ma dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ yehˬ k'a hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh na g'a daꞈ puiˉ ve le chi teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve yoˬ le. Chi lehˬ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le yehˬ k'a hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh teꞈ mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ baꞈ maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le baꞈ piˇ a ve sehˆ yaꞈ awˇ yaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma le sehˆ yaꞈ hk'e cawˬ ve law mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le baꞈ piˇ a ve naˉ le awˬ lawˉ teˇ moˍ law k'o le ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le chi บัตร a ma le k'oˆ k'o le chi teˇ moˍ chi ทะเบียนประวัติ le ทร 13 awˬ hk'aw lo le awˬ meh cawˬ ve teˇ moˍ ceˇ le 2542 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ la taˍ ve 329 ha pa g'uˇ suhˍ ve teˇ moˍ ceˇ. Chi lehˬ le ชนกลุ่มน้อย leh กลุ่มชาติพันธุ์ k'oˆ ve chaw neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo ve le ngaˬ hui บัตร cawˬ ve naˉ le, บัตรประชาชน tehꞈ tehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le, บัตร nyiˇ k'uˉ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, chi ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ hkawꞈ le, naˍ baꞈ hkawꞈ teˇ moˍ lehˬ le, yaˇ teˇ hpaˍ paw la leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yaˇ paw la ve law k'o le, สัญชาติไทย lawˬ piˇ hpehꞈ ve ceˇ. เปิดหลักฐานคณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo maˇ teꞈ cawˬ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'aˇ suh naˉ le, 29 nyi 10 ha pa 2567 hk'awꞈ htaˇ คณะรัฐมนตรี le ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ teh taˍ ve hk'aˇ suh le, chi teˇ hpaˍ ve yaˇ law k'o le, สัญชาติไทย teˇ hpaˍ lawˬ piˇ hpehꞈ ve ceˇ le, g'a hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi le ngaˬ hui maˇ baꞈ le k'oˆ k'o le, chi บัตรหมายเลข 6 ceˇ k'oˆ ma, หมายเลข 6 teˇ moˍ ceˇ mehˍ le. Chi 2542 hk'awꞈ htaˇ le, สำรวจ leh ทะเบียนประวัติ cawˬ taˍ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi law k'o le, ทะเบียนประวัติ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le, 2400 le, 2542 hk'awꞈ le, 2400 maˇ heˆ, 2542 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ, 30 nyi 9 ha pa g'uˇ suhˍ ทะเบียน สำรวจ ve awˬ hk'aw lo le ประวัติ cawˬ taˍ ve teˇ moˍ, เลขประจำตัว naˍ baꞈ mehˆ awˉ lawˉ teˇ mehˆ le hkawꞈ teˇ moˍ ceˇ le. Chi le yaˇ teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve teˇ moˍ law k'o, สัญชาติไทย teˇ hpaˍ lawˬ piˇ hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ le, ทะเบียนประวัติ 2542 hk'awꞈ htaˇ สำรวจ leh ce aˉ ve teˇ moˍ ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ neˉ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ baꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ la taˍ ve naˉ le, 18 nyi 1 ha pa January ha pa 2548 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ le, ce aˉ ve teˇ moˍ aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ สำรวจ taˍ ve teˇ moˍ ceˇ. Chi ve law k'o lehˬ le, ทะเบียนประวัติ ทร 38 ก k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le, ใบสำรวจ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ ve teˇ moˍ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ lehˬ le, เลขประจำตัว naˉ le, หมายเลข 0 leh awˬ 89 teˇ moˍ ceˇ le. Chi teˇ moˍ kaꞈ yaˇ leh awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw a ve law k'o, awˬ pa awˬ e baꞈ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve kaꞈ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ สัญชาติไทย lawˬ piˇ hpehꞈ ve ceˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ moˍ le, chi ve law k'o หมายเลข 0 le, ทร 38 ก yoˬ le. Chi kaꞈ le หมายเลข 0 te leh กลุ่ม 00 k'oˆ ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ le. Chi ve law k'o, ha pa suhˉ 2 nyi, 11 ha pa 2554 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ le, ทะเบียนประวัติ awˬ hk'aw lo สำรวจ leh awˬ meh cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ le, ทร 38 ก k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ lehˬ le, เปิดหลักฐาน 29 nyi 6 ha pa le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo naˉ le, chaw chi teˇ moˍ htaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ la taˍ ve chehˇ laˬ ve maw jaˇ awˬ yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suh naˉ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh hk'a dehꞈ maˇ hawˍ ve naˉ hpaw loꞈ la ve le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ hpaw loꞈ la ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh hk'a dehꞈ hawˍ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, chi teˇ moˍ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˇ oˬ ve lehˬ, 6 ha pa 30 nyi htaˇ taˍ hpaw leh le, สิทธิ์คำร้อง le, คำร้อง teˇ hpaˍ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo hpaw leh te tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 30 nyi 6 ha pa htaˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo 30 nyi 6 ha pa suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ cawˇ ve yoˬ le. A hpuiˇ awˬ hk'aw lo hpaw leh te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ le, baꞈ te ve law k'o naˉ le, หมายเลข 8 teˇ moˍ g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o teˇ pawˆ tiˉ baꞈ hpfuhˇ-eˬ ve g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o หมายเลข 8 teˇ moˍ chi hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ naˍ le, ngaˬ kaꞈ baꞈ te ve hpawˇ awˬ lawn hk'a dehꞈ maˇ g'a hiˉ taˍ ve htaꞈ pa taw le, k'oˆ laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ chi teˇ hkui baꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi piˇ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ na g'a veu laˇ k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve le, Htaiˇ liꞈ bvuhꞈ ve k'oˆ kaꞈ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh bvuhꞈ laˇ k'o, neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ na ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ shawˍ k'ai la ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ภาษากฎหมาย k'oˆ ve le, ภาษากฎหมาย k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui กฎหมาย hpawˇ heˆ a ve chaw maˇ heˆ law k'o le, hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ g'a ve yoˬ le. Na g'a tuˬ haꞈ ve naˉ, saˍ leuˉ leh mvuhˇmiˬ yaˇ neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'o kaꞈ maˇ na g'a-oˬ hehˉ le. ภาษากฎหมาย k'oˆ ve le teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ awˬ lawn le awˬ lawn teˇ hpaˍ ca k'awꞈ g'aꞈ na veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo คำร้อง taˍ ยื่น g'a ve lehˬ, 32 hkawꞈ ha pa ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ le, chi teˇ ha pa 32 awˬ hk'aw lo taˍ hpaw ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le. Hk'aˬ hk'e piˇ laˇ ve naˍ le, chi teˇ pawˆ สำรวจ leh te ve chaw hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve naˍ le. หมายเลข 8 le, บัตรประชาชน awˉ lawˉ hpawˇ ve หมายเลข 8 chaw คนต่างด้าวที่เข้าเมืองถูกกฎหมาย ตามกฎหมาย ceˇ le. Aˬ le, บัตรประชาชน te ve awˬ hk'aw lo chi teˇ moˍ le, oˇ ve คนต่างด้าว k'oˆ ve naˉ le, คนต่างด้าว k'oˆ ve chaw, passport te leh kanˉ ca te caˇ la chehˇ ve teˇ moˍ aꞈ maˇ shawˍ ceˇ mehˍ le, chi teˇ moˍ maˇ heˆ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo หมายเลข 8 le, teˇ moˍ htaꞈ g'a tuˬ law mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le. Le hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o สัญชาติไทย k'awꞈ piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o, chi kaꞈ le sa taˇ k'awꞈ law na le, ngaˬ oˇ awˬ shu สัญชาติ hpawˇ กฎหมาย hpawˇ heˆ a ve chaw hk'a dehꞈ k'awꞈ na nyi veu laˇ shaˍ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, na maˇ cehˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, บัตรประชาชน chi kaꞈ le hiˉ moˍ cawˬ ve law, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, หมายเลข 1 le awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ, บัตรประชาชน หมายเลข 1 taˆ ve teˇ moˍ law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw la leh teˇ pawˆ tiˉ สัญชาติ g'a ve teˇ moˍ chaw หมายเลข 1 ceˇ mehˍ le. หมายเลข 1 g'a ve ceˇ le. Teˇ pawˆ tiˉ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kuiˉ a leh teˇ pawˆ tiˉ paw la leh สัญชาติไทย g'a ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw chaw yawˇ hui maˇ oˬ ve หมายเลข 1 taˆ ve law mehˍ le. Peuˬ aˉ leh หมายเลข 2 k'o le, หมายเลข 2 kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw leh teˇ pawˆ tiˉ สัญชาติไทย g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi, teˇ ha pa January ha pa 2527 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ ve teˇ moˍ หมายเลข 2 ceˇ mehˍ le. Hk'e te aˉ leh shehˆ moˍ teˇ moˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve chaw naˉ hpaw loꞈ la leh chehˇ la leh le, oˇ htaˇ shu สำรวจ htaˇ le, awˉ lawˉ peuˇ teˇ pfuhˆ สำรวจ htaˇ le, ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ ha pa taˍ leh 31 nyi ngaˇ ha pa 2527 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ สำรวจ taˍ ve teˇ moˍ law k'o หมายเลข 3 ceˇ mehˍ le. Hk'e te aˉ leh หมายเลข 4 teˇ moˍ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw leh le คนต่างด้าว yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ la leh บัตรประชาชน maˇ cawˬ heꞈ ve teˇ moˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui สำรวจ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve 2527 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ ve teˇ moˍ ceˇ le. Chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw naˉ le ngaˇ moˍ teˇ moˍ law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ le, ทะเบียนบ้าน cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ci yaˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ g'aꞈ สำรวจ leh keu a ve teˇ moˍ ceˇ le. Hk'e k'o บัตรประชาชน หมายเลข 5 le. Peuˬ aˉ leh หมายเลข 6 law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ la taˍ ve naˉ le, leh awˬ chehˇ laˬ ve le mawˬ ve teˇ moˍ le. Chi teˇ moˍ law k'o หมายเลข 6 ceˇ. Peuˬ aˉ leh le หมายเลข 7 teˇ moˍ law k'o kaꞈ le, หมายเลข 7 teˇ moˍ law k'o kaꞈ, ngaˬ หมายเลข 7 teˇ moˍ chaw กลุ่มประเภทที่ 6 k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw a ve le, awˬ pa awˬ e baꞈ maˇ cawˬ le yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ baꞈ g'a ve teˇ moˍ naˉ le chaw หมายเลข 7 ceˇ. Hk'e k'o หมายเลข 8 teˇ moˍ law k'o le, คนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยถูกต้องตามกฎหมาย ceˇ. Hk'e k'o บัตรประจำตัวคนต่างด้าว yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ สัญชาติ k'awꞈ lawˬ leh สัญชาติไทย g'a ve teˇ moˍ ceˇ le. A loˬ le, a loˬ ngaˬ kaꞈ g'aw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ pawˇ na e yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le, baꞈ le baꞈ hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ, บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo ka naˉ meh awˉ lawˉ peuˇ teˇ mehˆ naˉ le teˇ taˍ leh hiˉ mehˆ cawˬ ve law le. Hk'e k'o ka naˉ mehˆ teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hkawꞈ suhˍ hiˉ chi kaꞈ laˬ kuiˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve law mehˍ le. Hpehꞈ laˬ kuiˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui กระทรวงมหาดไทย awˬ hk'aw lo chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve le awˬ moˍ teˇ hpaˍ สำรวจ ve hk'aˇ suh pehˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ pawˆ le chi baꞈ te ve awˬ lawn naˉ le, chi teˇ maˬ te g'a ve law k'o le กลุ่มหมายเลข 8 le teˇ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ le. หมายเลข 8 kaꞈ baꞈ fehˇ ve yoˬ naˉ le. Hk'e k'o บัตรประชาชนสัญชาติไทย yoˬ le หมายเลข 8 kaꞈ le. Hk'e k'o chi awˉ lawˉ htaˇ baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ le สัญชาติ k'awꞈ lawˬ leh g'a ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ve ceˇ le. A loˇ chi kaꞈ ภาษา กฎหมาย ngaˬ kaꞈ 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ nehˆ naw daꞈ heꞈ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ ca k'awꞈ na veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e k'o baꞈ te piˇ ve k'oˆ ve loˬ naˉ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ 29 nyi 10 ha pa htaˇ le นายกเศรษฐา ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ laˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yawˇ hui คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ laˬ maw jaˇ awˬ ve leh le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ chehˇ leh baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo geh gaˬ tuˬ awˬ pon naˉ, สถานะ k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw 100 เปอร์เซ็นต์ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, สัญชาติ teˇ hpaˍ piˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ aˉ ve hk'a suh le, teˇ hk'awꞈ hpaˇ awˬ le awˬ lawn chi g'aꞈ te laˬ ve kaꞈ hk'e k'o, chi teˇ hkui กรมการปกครอง hpawˇ teˇ a hpeuˇ le le liꞈ te k'ai peuˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ a hpeuˇ le le ในอำเภอ teˇ kaˬ le le hk'aˬ htaˆ taˍ te ve le k'oˆ k'o, 30 nyi le 6 ha pa 2568 hk'awꞈ htaˇ le teˇ a hpeuˇ le le taˍ hpaw leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ baꞈ te ve awˬ lawn yoˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca nyi a nyi le nawˬ hui cawˬ ve baꞈ le sehˆ moˍ ve le, chi sehˆ moˍ ve teˇ, chi sehˆ moˍ g'a ve law mehˍ le. Awˉ lawˉ teˇ moˍ chaw ทร 13 le ใบสำรวจ cawˬ ve teˇ moˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ ทร 38 ก le, le ทร 38 ก chi หมายเลข 0 leh le หมายเลข 89 chi teˇ moˍ ceˇ le. Peuˬ aˉ leh sehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o le ทร 38 awˬ hk'aw lo ทะเบียนประวัติสำรวจ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ leh le, เลขประจำตัว 0 taˍ leh 00 teˇ moˍ ceˇ le. Chi teˇ hkui baꞈ sehˆ moˍ chi sehˆ moˍ lehˬ le, baˆ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กรมการปกครอง hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ awˬ hk'aw lo keu leh le chi teˇ hkui กรมการปกครอง hpawˇ naˉ le teˇ a hpeuˇ le le liꞈ chi teˇ hpaˍ feu k'ai peuˬ ceˇ. Hk'e k'o 30 nyi 6 ha pa htaˇ taˍ hpaw leh te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ hpaw na mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ baꞈ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ nyi a nyi le, baꞈ สีชมพู laˇ, baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve laˇ le, baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve kaꞈ nyiˇ yaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Awˉ lawˉ teˇ moˍ law k'o le, baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve naˉ le baꞈ ต่างด้าว k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve chi awˉ lawˉ teˇ moˍ law k'o หมายเลข 089 le, peuˬ aˉ leh teˇ moˍ law k'o หมายเลข 00 nyiˇ mehˆ ve teˇ moˍ ceˇ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ moˍ law k'o naˉ le หมายเลข 6 le 6 taˍ leh le กลุ่ม 50 te leh 72 hk'a gaˬ ve ceˇ. Chi ve teˇ moˍ law k'o ทร 13 awˬ hk'aw lo ทะเบียนประวัติ cawˬ ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ทร 13 awˬ hk'aw lo ทะเบียนประวัติ cawˬ ve laˇ le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ ทร 38 ก awˬ hk'aw lo ทะเบียนประวัติ cawˬ ve le ประเภท 0 taˍ leh กลุ่ม 89 ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o sehˆ moˍ teˇ moˍ le chi kaꞈ ทะเบียนประวัติ ทร 38 ก awˬ hk'aw lo le ทะเบียนประวัติ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve le. Hk'e k'o ประเภท 0 te leh 00 ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o sa taˇ law na mehˍ le 30 nyi 6 ha pa htaˇ taˍ hpaw leh te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui กรมการปกครอง hpawˇ le กระทรวงมหาดไทย hpawˇ teˇ a hpeuˇ le le liꞈ teˇ hpaˍ te feu leh k'ai peuˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. A lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hpawˇ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ cawˇ k'oˆ kaꞈ le cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ g'a ciˍ yaˇ tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ lawn k'o baꞈ chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'e kaꞈ hpu peuˬ ve le. Baꞈ maˇ cawˬ ve law k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ le liꞈ hiˉ k'ai tuˬ ve awˬ taˇ mvuh ve awˬ hk'ehꞈ mvuh ve caˇ hiˆ k'ai gaˇ kaꞈ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ ve aꞈ hpu chiˇ hiˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo hpu chiˇ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ ve shuˉ jaˇ ve mehˍ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le chi htaꞈ pa taw le baꞈ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve chaw mawˇ hpu maˇ k'oˆ, baꞈ hk'o hpiˇ ka maˇ k'oˆ le chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o A lo baꞈ maˇ cawˬ k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo geh maˇ gaˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi kaꞈ le, haˆ haˆ te piˇ g'a ve law k'o daꞈ jaˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ baꞈ maˇ cawˬ leh le, naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai maˇ gaˬ hpu peuˬ ve le, g'a hkanˍ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Haˍ ve hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ le, ca naˬ ca gawˬ laˇ k'o baꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ hpfuhˇ peuˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ sa taˇ shu suhˍ ve chaw htaꞈ le hk'a dehꞈ ca k'awꞈ na veu laˇ leh le, teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ haˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ 785 le, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ 1500 g'aˇ le. Hk'e k'o TikTok hpawˇ 180 g'aˇ loꞈ la law le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ hpawˇ le le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, hk'e k'o comment g'a shaˍ le. A lo, sheh htaˇ g'awˬ ve maˇ g'aw mehˍ le, awˬ hawˉ g'aw taˆ la le. สาวดอยเชียงใหม่ ceˇ, นายเคียว kaꞈ le, awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ le, 805 g'aˇ ceˇ yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ taˆ la ve le. Vin Le kaꞈ, Laˇ huˍ kaꞈ le, ธิตา พีพี JM ดองคาแซลี le, ไอดำ เดวิชัย ภูมิสิทธิ์ โออัง kaꞈ le, aˉ hpehꞈ Laˇ huˍ TT สวัสดีจ้า yaꞈ nyi haw jaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Awˬ viˉ ma na miˇ lawˇ sa le Laˇ huˍ daꞈ yeˬ laˇ k'oˆ leh mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le. Tehˉ law kaꞈ le, caꞈ yawˇ hpaw liˇ ngaˬ pi PP le, PP a liˇ cha le, โคโค่ caꞈ deuˬ na re paw ai le, อรวี สุรพงษ์ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ 800 g'aˇ hpaˆ ve YouTube hpawˇ le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ feu taˆ laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ ma oˬ, oˇ htaˇ chi รัฐบาล cawˬ sheˍ ve k'o hk'aˬ hk'e g'a te ve le ceˇ. Oˇ htaˇ ciˉ taˍ ve teˇ moˍ cawˬ heꞈ ve k'o hk'aˬ hk'e g'a te. Eˬ le awˬ lawn chi hk'a dehꞈ g'a ca nyi heꞈ ve k'oˆ ma le, ภาษากฎหมาย k'oˆ ve naˉ Htaiˇ hkawˇ law k'o le hk'a caweh yuˬ tawˆ tuˬ ve haˍ ve naˉ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ tcuhˉ yehˇ leh hk'a dehꞈ ca k'awꞈ na nyi shaˍ le shu shiˍ paˍ naˉ le. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ hk'aw chehˇ leh na chehˇ ve ceˇ le saˍ laꞈ ma oˬ, nawˬ baˆ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Sa taˇ gaˬ la k'o lehˬ haˆ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Saˍ htaˆ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Sa taˇ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ eˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. TikTok paˇ awˬ mehˆ maˇ mawˬ g'aw laˇ maˇ g'a le comment kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Mehˆ kehˬ maˇ keu k'o e maˇ mawˬ ve k'o chi beuꞈ chi le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ G'uiˬsha